Here. It's hot. Yuh know mi nuh like wear clothes already, so what is a itch up? Something a itch up inna something, so I don't know. Every time I walk my shoes, my slippers to the front, it got a piece of extra rubber and it's like lifting up. It like out fi throw mi down. Out fi throw mi down, my love. Mi a go try get one roti and go home. A long time mi nuh eat no roti. Mi nuh seh too inna it, but mi a go try it. Wah gwaan, baby? Eh? You always look so. What you live, bro? You live, man. Eh? Live, man. Yuh like di song mi buss last night? Nice. Deh pon mi own, start do mi own thing. Start, Good, man. Enjoy your day, bro. Start producing mi own thing, man. Yeah, man, I guess the thing there, you know. Yeah, man. Nice thing. Goggle, goggle, banana throat gyal, goggle, goggle. Yuh see mi? Yuh seh mi ugly. And yuh pretty like a muggle, but man inna yuh throat, dem a diggle, dem a daggle. Di song bad, yuh haffi go pon it and love it and shit. Deh pon YouTube and, right, yeah, mi deh pon YouTube just a play di CD, but mi get electronics to load up, yuh see, yuh could load it for $1. And also, yeah, yuh know, just come on. I go buy one roti and go home and get out a dem clothes, 'cause mi hot. Alright, mi did come fi come do di picture, but di guy never come. Di picture fi di album, fi di cover, that's fi di single. It's a single. So the name of the tune is Goggle Goggle? Banana Throat Gyal. Oh, Banana Throat. I'm gonna look it up right here now, you Yeah, know. I love you, man. Yeah, all right, baby. Want mi case come out a di heat. Mi supposed to do di cover, but di guy, something happen to him car, so we shoot di cover. Mi coulda go and do it anywhere else, but I just wanna do everything and done. I mean, it be easier for me, you know. So I can have that single ready. Right now, too, this a heat, mi nuh feel like mi waan go home go cook nothing, mi nah lie to unu. So I think I might cop a roti. A long time mi nuh eat no roti, mi nuh eat bad food long time, but mi can eat a roti. And some a di, what dem call di next something again? Mi like one next something weh dem have. Gosh, when mi can't remember it, yuh know. And a roti. One next something. What dem call it again? A long time mi nuh eat none. Mi nuh remember di name a it. Unu know mi a talk bout? I know it's hot in this damn wig and this clothes. I think I wanna go to get out of this shit, this torment. They don't like it. I wonder if they have air conditioning in their car. Probably not. Not nice, not kind. How you doing, man? And the line fi, fine, thank you. And the line fi buy, long, long line. Fine, thank you, my dear. Yuh know, look like a vacation. People just a hang out. Line long. I want shrimp or conch. If dem have di shrimp and conch, take dem. Mi really nuh waan go cook inna this a heat. I just waan go get a cold shower and just lay inna AC and cool myself and relax. Start the next new song, yuh know what I mean? You know what I mean? Song a shot down, everybody love the song. So the song a bawl out fi mercy. Damn, the belly band mi put it on my face. Everybody seh it a bawl out fi mercy. Dem love the song. Unu love yuh lie, dem a tell, 'cause the song a shot. Banana Throat Gyal, the song a shot. Hey, goodie, what's up? The line look very long. Mi nuh know when mi a go reach fi order. Mi nuh know when mi deh. The line look so long. I have like three people ahead of me or so. So mi nuh know what time. Mi seh mi sit down, yuh know, and mi sit down one big hole just busting my body. Yuh think mi change mi clothes? Mi walk outside, see how the two hole inna it. 'Cause mi seh mi have on black underwear, mi have on brown stocking, mi have on black stocking, and mi put on the white piece. So when yuh look pon the white piece, nuff things on the white piece, so it cover so. Just walk out, see mi, my outfit, I tell yuh. Yuh can wear dem one time, put dem make hole, and mi know just trying to see hole inna it. Like yuh ease yuh body and yuh just blow it out and make a hole inna it. Mi nuh memba di something name, mi nuh good, mi really like it sometime, but mi nuh memba wah name again. God know. Mi really nuh memba. You have any conch? You have shrimp? Yeah. Can I have two shrimp? Of course, two shrimp. Do you have any pholourie? We do. Can I have two order with a lot of pepper and tamarind sauce? Extra tamarind, extra pepper. There's another thing that I like, but I don't remember the name of it. Huh? And there's another thing that I like, but I don't remember the name of it. No, the, like a dough, it's like pieces, what you call it again? That's not the pholourie. No, the next one is like, You know what I'm talking about, Cody? It's like pieces. It looks like the skin of the roti. Buss up, buss up. Yeah, thank you. Thank you. Buss up. Mi can't remember, mi get too old. Mi come up with a lot of good songs, but mi brain a go. Yuh have buss up? Get one order, too hot. Yeah, one order. Yeah, that's it. Alright, so. Tell her seh hot. Oh, so I want to see you all. Eh? Always online. Mi always check yuh out. Eh? Yuh always online. If mi nuh go up online, mi can't eat and mi job and mi work. Not true? Mi a seh, come up, mi ease mi body and mi look around. Big hole inna back a mi pants and mi nah tek off it first mi wear outfit. Big hole inna, but mi nah tek it off. If a gas buss hole inna it, I feel problem today, mi nah tek it off. Yuh always online. Mi always go fi yuh live. Oh, yuh nuh share the song? Really? Oh, yuh nuh share the song weh mi drop last night? We nuh get to it yet. Get to the song deh right, so look pon it. It bad right good, go pon the song. Mi like when yuh sell a little thing for the girl. Go pon the song. Not this, the one last night. Mi nuh watch last night, mi went to bed early. What time was that last night? Just go pon it. I leave it. Wait, wait, wait. Your page, but yuh on. I can't go on your page. Oh, yuh go can't see mi when mi live. Yeah. Babe. But yuh can be mi friend, but yuh never send mi no request. Of course, you're my friend. Oh, so that's why yuh know. Oh, okay, baby. All right, nice, nice. Every move yuh make, everything yuh sell, all the jewel and the Been bad, been a bad girl, right? Nah behave myself at all. Lord Jesus, tell me about it. Selling all the GT flags. Oh, love you. God bless you. Nice to meet you in person. Yeah. I know goodies. I know. Goggle dem fi goggle. Goggle dem fi goggle. Banana throat, gyal a goggle, dem a goggle. Goggle, dem a goggle. Banana throat, gyal a goggle, dem a goggle. Yuh seh mi ugly and yuh pretty like a muggle. Man inna yuh throat, dem a play diggle daggle. Yuh fi goggle, yuh fi goggle, yuh fi goggle. Man gonna smile like a fowl, unu cackle, unu cackle, unu cackle. Now wait pon the food. So mi can go tek a cold shower and go to the AC. Mi eat, mi start melt like white fowl. Mi know what a daytime when yuh eat like this, mi a tell yuh already. Eat sticky. Yuh nuh feel nice fi even just bathe, yuh just feel funny. Yeah. With all a dirty clothes dem weh yuh put on, weh deh pon hanger and a rest, yuh nuh get fi rinse out if yuh put on it. And it's like yuh buy it and yuh put on it, come like a dirty clothes yuh put on, so when it sweat, and yuh walk with it, yuh nuh feel too clean, 'cause yuh know dem sitten pick up dust and people finger yuh dem dirty and yuh nuh good, eh? Yeah. No, sir. Mi a try wait inna line fi get up there. I want see mi, mi a try fi can see mi first. Okay. Mi here. And the food mi a wait for fi go away. See mi here. I also don't like mi headband and the bead dem. See it there, see it there. Mi tek it off, see it there. Yuh happy now? See it there. Yuh know mi a poppy show, baby. See the big hole there, yuh see the two hole dem, like somebody tek dem finger bad mind and bust two hole inna it. And think seh mi nuh go turn back. No, baby, no way. Hello. Good body girls, how unu doing pon the team? Unu alright? Yes, yes. Mi deh a wait pon the two likkle roti, so when mi go home, mi have something fi crank down pon, baby. Goggle dem a goggle. Google inna throat and tell mi weh yuh find. Tek too much man and the gyal bad mind. The line a move too slow though, Alice. Mi and Alice a friend, yuh know, but the line slow today, Baba. The line too slow, man. Mi can't stand up so long. A what kinda local celebrity this? Eh? Mi can't get fi wait fi get rich. Mi still a poor celebrity stand up inna line. A sweat on the likkle piece a dirty clothes dem pon mi skin a wait fi the roti. Ain't good, what a punishment with the hot wig. What a punishment, hear mi dear. Dem think Hollywood come easy and dem waan come hate mi love. Unu mi case, mi a melt, the wig hot. Mi can't do like a lot a dem, the wig hot, baby, hurry up and call mi. The wig is very hot, loved ones. Please. Mi know the place full of people, but mi nuh care. Ah? Listen, mi nah go mek nobody. Remember seh mi have on stocking, yuh know. Head to toe. Mi have on a black drawers, mi have a white jumper, mi have on whole heap a clothes, mi have on. She look like naked. A just the stocking mek it look so a whole heap. So mi hot. And then the top of mi head, yuh know, likkle part deh so soft when yuh a baby, cover up with the plastic of the wig. Hello, mi a go drop down, mi a melt like hot candle. Mi case a let mi out. Yuh see how Satan wicked, yuh buddy put yuhself inna hell fi no apparent reason. Mi have one nice likkle cool dress and one sandals. Mi woulda comfortable right now. 9.99 dress and $1 flip flop. But now yuh dress up fi the devil, so yuh nuh get the punishment. The wig a bun off mi brain and mi scalp. Unu hurry up and call mi phone, unu call 91 fi come tek mi out a yah and bury mi the roti dem. Unu hear mi a beg fi life though. Can sue dem if anything happen, 'cause unu hear mi a beg fi life. I have proof. Right, darling? You have proof. Yes, baby. Dem nuh like you and you nuh like dem too. Dem a spite you and you a spite dem too. Your man nah spend no money, so yuh nuh get no wife too. Him a get up and a beat every day, threaten with knife too. Mi body a melt. The breast implant dem a boil up like hot water bag. The breast implant dem hot, baby. Remember seh a water inna dem a plastic, yuh know. So right now, can yuh imagine how mi a feel the plastic wig, the plastic breast, and the likkle eyelash dem a grow on pon mi eye? Mercy save mi right now. Boy, what a punishment. Mi nah do it again. Rather dem call mi Fraggle Lady than punish myself to be beauty. And not a dolly, darling. Just waan go to the door and just rip off every piece of dem and let out my naturally nappy hair that God give me. Mi seh the likkle piece of dirty wig a scratch all mi ears. Hello, mi know how long the China man have it for roach a run through. 'Cause dem, yuh know weh dem stay already. Mi a come. Unu mek the line move fast. Mi a melt, please. Mi gone put breast implant in. The plastic dem a get hot pon mi chest. And the hot plastic wig, mi a tell yuh, and the plastic eyelash, mi a melt back yah like a candle. Mek the line go fast before the ambulance come pick mi up. Mi a beg unu. Mi a beg unu, Lord, mi a beg unu, all a unu. Mi case mek the line go fast. Mi a beg unu, please, mek the line go fast. Mek the line go fast, I'm dying. The breast implant dem getting hot, young boy, please. Oh, Lord, child. Hurry, hurry, emergency. That's what we black woman do to ourselves, following Babylon. Mi mother, a who nuh like mi? See, place full deh. Oh, mi friend of people for what? Mek sure there's a place full. That's why mi a tell dem fi hurry before mi melt. Watch I sit deh like itch up on a tear. Watch ya. Ow. A torment mi for no reason. My mother, you're still nice. Hurry up, mi a melt, though. Mi a melt, mi nah lie. Mi a melt, the breast dem a plastic. And the wig a plastic, mi a melt. Weh the freezer deh? Mi jump inna the freezer right now. Weh deh? Mi a melt if yuh put mi inna freezer. See mi body sexy like dem damn taser. Yo, mi seh weh freezer deh? Put mi inna the freezer. The man seh one freezer, but I seh watch it, watch it, people. Jamaica, London, England, everywhere, Guyana, everywhere. Mi a come through. Weh the freezer deh? A yuh freezer mi a go inna? No, I can't be, I can't be on. Let me see weh yuh have. Let me see bottom part. Mi nah put no face. Turn round. Let me see weh yuh have to offer mi fi keep inna the freezer. And that yuh have to look like one thing here. Sure, man, I want to your dog. No, no, mi done, mi done. No worry, no worry, no worry. Turn around, no worry. You're good. Mi nah do that. That's a listen to me. The body hot and they want the freezer. The body hot and they want the freezer. Mi look good like seh mi a taser. Boy, come mek mi tell yuh turn ya. Yuh fi wine and a bubble, boy, mi a did it. Never know. How often? Ease and calm. Don't forget to mi name Olivet Smelly. Facebook famous. World star famous. Jamaica everywhere popular. Drop a new song last night. Name Banana Throat Gyal. It bad and it ready. Remember, 2 days time yuh go have it. Follow mi pon Facebook, YouTube, everywhere. So like, big up unu self. Banana throat gyal. Goggle yuh fi goggle. Goggle yuh fi goggle. Banana throat gyal. Goggle yuh fi goggle. Yuh seh mi pretty and yuh seh mi ugly and yuh pretty like a muggle. Man inna yuh throat, dem a play daggle daggle. How what dem seh go deh? And di whole a wi deh yah to bomb it. And di whole a wi deh yah, yuh know. And di whole a wi deh yah, yuh know. And di whole a wi deh yah, yuh know. Put me in trouble. Yo. And di whole a wi deh yah so. Yuh see mi tek this one deh? I ease mi body and mek a hole inna di back. Yuh nuh see a hole? I ease mi body mek a hole, yuh know. Gas come out and mek a hole right deh so, dawg. Jamaica, big up yuhself. England, Guyana, Grenada, Toronto. And no, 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 yeah, big up yuhself, everybody. Puerto Rico. All right now. Oh, no, di new song we rest last night. Goggle dem a goggle, goggle dem a goggle, goggle dem a goggle. Deep throat gyal dem a goggle, dem a goggle. Banana throat gyal a goggle, dem a goggle, dem a goggle, dem a goggle. Man gi dem smile like a fowl, dem a cackle, dem a cackle, dem a cackle. How happen? Yuh haffi can wine better than that, man. Sure. Where we? He can't anyway, you know. Anyway, anyway, mi a wait fi get, watch yuhself. Anyway, mi a wait fi get di roti and come out yah. And yuh know what it is, but goggle dem a goggle. Deep throat gyal, yes man. Banana throat gyal, yuh know. So go pon Olivette Smelly pon Facebook, which is OLIVET, Olivette. Last name SMELLIE, or YouTube. Remember to subscribe, and I'll have the song couple days to download. You can download the song for $1 and so on. God bless you. Yeah, yeah, yeah. I know. I have a cat and her name is Berry. Yeah. I know. Yuh know, hater, unu cyaan watch mi, 'cause unu cyaan stop mi. Unu sit down every day a lavish a chat mi. But God a gi mi blessing 'cause God got mi. So none a unu nuh talk and unu cyaan stop mi. Mi a praise God every day. Yo, wah dem a seh? Dem cyaan stop wi inna long time, wi a come. And wi a come rough this year. Old age a come, yuh know, but yuh a run down before di age. Yuh a try mek a money before everything dry up. Yuh a just a run. Yuh a try now, but it a beat yuh, but yuh a try stay away. I like your hair, is nice. You have beautiful hair, of course. So, yuh know, mi seh, body a buy Remy, have a natural Remy. Yuh drop asleep, a gyal cut off that and gone with it. Yeah. Unu tek so long fi come on, man. Unu a tek too long, mi a melt, mi real dawg. Mi a melt, man. I'm not a makeup person, wig stuff. I like to go, like, natural and shit. I gotta get the shit off me. I don't like the feeling of it. Just get out of it. I'll come to do the picture for the album, but the cover, but the guy, something wrong with his car, so I'm just go back. Yeah, man. Nuh like dem something up on mi so, man, good. Yuh know, mi like fi wash dem off and sit down natural and eat my food. Big up yuhself to Jamaica, to the world. And that wi a tell dem seh, a wah happen to dem? A wi tell dem seh dem cyaan stop di link. A wi have di pen and a wi a use di ink. When gyal a gossip about tight time, yuh know wah stink, but dem gwaan, dem a gwaan, dem cyaan stop. Because when mi open mi mouth, mi deh pon di top, all dem a set di trap. Mi dem cyaan catch, that's why dem vex. 'Cause every time mi come out, a mi dem waan test, di duppy come out like a mi dem waan address. Anyway, mi a try get mi food and get out a here. And mi still a wait. Why mi belly a bust di belt? Di breast implant a steam like steamer, mi waan go. I know dem get very hot, yuh know, like hot water inna dem. Sure, mi nuh know wah mi gonna put dem in for. Yuh mek it get extra hot when yuh add hot water, dem hot to stay deh. Yuh body heat dem up like a hot water, yuh go tek mek tea, mint tea a morning time. Mi nuh know why dem even hate a mad person. If you're insane. Hello. Darling, tell dem, oh, yuh go hate a mad person. If yuh hate a mad person, that means you're really mad, because yuh cyaan hate a mad person, you're just mad. Hello, darling. And mi tell yuh fi go pon Murray and still cyaan find a baby father. No, di pickney name Joshua, name Nevin, all kinda name. No, baby, no, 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 no. And mi di father, true mi look like a transvestite, is not me, darling. Dress up as a woman fi escape di judgment. No, baby, a nuh mi. Di foot dem might look the same, but it's not me. I wasn't there, it's gone to Shaggy. Still waiting while I'm melting, of course. I have to make the best of it. Because, like, any minute now, I feel like the wig just waan just fly off. Like the wig just waan take time and slide right off of mi head. Lord Jesus. Mi a tell yuh. It sticky and hot, yuh just stand up inna the fan and run, just a sticky and hot in here. But what I'm do is I go home go cook, which one mi a go do? Mi see some man run dem mouth a talk bout last night, bout this and that. Before dem seh the song Hot and Shady Hot, dem a talk bout, yeah, it nice and this. I think dem a share it. Dem likkle dirty stretch out hole. Dem nuh waan share nothing. 'Cause dem waan see yuh pon roadside, stand up a fan, fly pon whatever. Yuh know how dem stay already. Mi dear child, mi so hot, mi cyaan take the hotness with the wig. Let mi go take off the wig. Mi nuh really can make it. Gosh. Mi cyaan bother, man, it too hot. Mi cyaan do it. Mi hot. Jesus Christ, mi cyaan do it, child. Mi hot here. I am hot. I can't do this wig no more. I'm sorry. I don't know how them bitches do it for the whole entire day. My nigga, I'm hot. I can't do it. I just can't. I'm sorry. I couldn't do the wig anymore. I'm hot. It's right here. I'm dying. A bitch is dying. What you want me to do? For all of the ambulance coming, so just take off the damn plastic wig? Honey, hello. Hello. I don't know what you talk about. I don't know what you're saying. Eh? Come like a something dead. Sick mi stomach. Put on one bag. Oh. Look like when sitting dead like a dead screw. You know? Mi nuh know why we do this to ourselves as a black woman. But anyway, mi cyaan take the wig no more. Mi nah go hospital for nobody. A celebrity hair we seh, you know. Celebrity hair. How much food come to mi nuh know, but just to see if a celebrity hair this. The wig right in the bag. Hello, wig. You're a nasty Ross. Go in the bag. Yes, baby. Mi feel like a bit better, you see. And mi coulda just lose the eyelash dem now. And just lose the whole heap a stocking, the two pair of stocking and the white piece and the black drawers. A whole heap a something mi still have on, you know. A brown stocking yuh a look pon and mi skin yuh a look pon. So trust me, mi under punishment. Only mi case 'cause the wig gone already, mi couldn't stay longer. Woulda end up dead. No, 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 no. When yuh come carry mi back a Kings County. No, sir, baby. Oh, no. Mi cyaan take it. Whoa, yuh come in a place and turn up long in the heat, make your personality change. I didn't know. Yeah, I mean, see, man, you know, the wig just get lost. It's too hot. You know it's me. Oh, that's good. It's good that you can recognize me same way. You know. Why you look at me more than when you was looking at the wig? The wig look worse and I look better now. I see you looking twice before you only look once. God is good. God is good. It's okay, I understand. You're trying to see how I make up and how I look and so on. It's okay, my love. It's okay, my darling. I know. Oh, yeah. Sorry, my breast implant hot. Hurry up. The breast implant dem a kill mi. Mi seh the plastic breast dem a kill mi. Mi a melt. Mi naturally feel it big. The sitting deh hot. The breast deh hot like a hot water inna dem. Why? Mi waan go back a doctor fi mi $7,000. Dem sitting deh fi refundable, 'cause when dem get so hot a malfunction, dem a malfunction, you know. And the plastic belt, it a kill mi. By the time mi reach home, mi turn 86 or 90 year old, baby. The breast implant dem hot, baby, hurry up, mi a dead. You know, see how water run off of mi, 'cause the wig inna mi bag. The breast implant that do that? The breast implant full up of hot water. It suck in heat from the body, from the heart to the organs. And then it get hot. Can't take mi tea bag. Come on. Two shrimp temporary, one double. Two shrimp temporary, yes, yes, please. Yeah, the breast implant dem hot, please. Mi mama wall. Allah shana matande. Shekreila my hallelujah. Dem a hot. Dem seh sin hot. The devil seh hot under your mama. Dem take the money go put in breast implant. Think seh yuh go get old one day, bitch. You never pray to God. Invest that money in a good house. Now when the heat take unu scunt, unu start to melt. Hey, your mother sucker. Add that unu forget. Hallelujah. Hot man, goddamn. This breast is freaking hot and fire, god damn it. They must have made these shits in China. Oh, thank you, baby. Thank you. Hallelujah, child. I gotta get out of here. Whoa, you. Take care, yeah? Love enough. Big up yourself. Let me go. Yuh know seh mi a comedian, mek sure share di song now. Yes, alright. Mi mama rass. What a likkle cool breeze. Jesus a save mi. What a karang bang. What a tararang tang tang. No, so mi nah put on back di wig dem. Mi a try reach home. No, baby, mi a try reach home. I'm not putting on back that damn wig. No, sir. Di heat hot. Di heat hot to mama clot, bwoy. Right. Got the food, I'm good with that. Yeah, 'cause the other day I was feeling so hot. When it was so hot, I couldn't manage the sweating. I started feel like somebody a poison mi or something, why mi a feel so hot. But then, mi have some water, mi dash out di water. I go supermarket and buy any water mi buy and open, mi drop. Mi nuh lef fi drink again, mi dash it away. And mi start feel cool, mi nuh feel di heat again. But in deh so it's really hot. Yuh know? No, sir. Couldn't do it, girl. My head feels so good. Gosh, it's a break taking off that wig. I don't know, you all do it all day with that Indian wig especially. And you're keeping it all the time and sewing it all the time. Mi head a scratch mi, mi head a dig mi, and mi ear, mi head a turn sore. Mi cyaan do it. Mi funny, mi ear feel, mi funny, sensitive mi ear. Mi tek it off. Mi cyaan keep it on that long. Mi cyaan keep it on that long good. Mi cyaan sew any ear weave and dem something inna mi ear long. And lef one a mi ear scratch up by morning. Scratch it, dig it out at night. Scratch mi like a rotten. 'Cause mi know seh a nuh my ear, so mi spirit always know seh a nuh my ear. So it's really nasty to me. So when yuh start to sweat with that pon yuh ear, naturally ear, it's like yuh a breathe up bug weh yuh cyaan see inna yuh own ear. That's how yuh mind a tell yuh. 'Cause yuh mind sensitive or yuh just fucking mad, but some people are like that. Some people have those kind of sensitive thing going on with dem. And mi a one a those person. And mi have on di wig deh now, and a plastic. Mi have on it yesterday, and mi have on it today, and it start to sweat deh now. Mi a tell yuh straight, like that now, mi cyaan deal with it. Mi waan wash out mi ear with soap, scrub mi whole body. Fresh, cool water, perfume, put on something clean. Put on mi AC and relax, clean and comfortable. Mi cyaan deal with it. Whole heap a nasty makeup. It's nasty. It's whole heap a paint pon yuh face, yuh a sweat with that shit on. See, yuh look better than people. Yuh nuh look better than nobody. That shit is nasty. Whole heap a dirt sitting pon yuh skin. Yuh know, dirty mi feel right now. Mi fi go in and wash di whole entire head to foot properly. Clean. Tek oil and put pon mi face and clean off all di excess makeup behind properly. And then mi can sit down and eat comfortable. Mi nuh put on this fi fun, fi seh look good. Put on it because of what I'm doing. Yuh know, it's just a little part of what I'm doing, but mi nuh try put on it seh, fi seh mi look real, real good more than nobody else. Mi do it because it's a part of acting, it's a part of what you are, yuh know. But the end of the day, it's not what if a man, that's why mi come out natural, sometimes when mi video dem natural. Yuh know, nothing fi hide, 'cause that's di time mi feel comfortable when mi clean. With no makeup on and I eat mi food, a dem time mi feel happy and comfortable talk with dem. Mi nuh like when mi have on makeup and sitting on. If yuh notice, mi never feel comfortable. Never. Just not me. Once mi can come talk with and tek off it sometime, it's fine. If yuh notice, every time as mi done, mi tek it right off. Mi cyaan go and buy di Indian hair and sew it under my ear and keep it in there till it grow out. Mi cyaan do it. So mi nuh care nobody seh mi can afford fi buy it. Trust mi, mi can. And that's why mi buy di other one dem, because mi know seh when mi tek off, mi tek off, mi dash it down and it gone. Mi waan put on something, mi tek it and dash, mi nah spend pon money. Because that could give mi a whole heap a different one. Mi just want dem fi weh mi want dem for. Mi nuh want dem fi good looking, so mi a grow mi natural hair. And grow colour alone, mi a put inna it, nothing else. Because that's di way mi feel good. Yuh know? Di end a di day, mi nuh knock nobody fi weh dem do, but when like weh hot like this, mi couldn't walk up and down inna hair like that. Mi couldn't. Mi a tell yuh di truth, mi cyaan. With di sewing hair and go bed with it tonight. Tie it down. Wake up with it tomorrow. Tie it down. Tek di curling iron, curl it. Fix it, fix di baby hair dem. Come tomorrow with di same wig. Gwaan till yuh get tired because it's sewing. Then yuh go tek it out, sew it back in again. Put some more inna it and sew it on. And all yuh scalp a sweat wet. Yuh go a yuh bed, sleep, wake up, man. That is like, mi cyaan do that. Mi feel cranny. Talk bout that right now, mi feel worse. How mi feel right now. Mi nah lie. Mi feel cranny 'cause like it dead, yuh know. Yuh put on a shit, yuh tek it off and that's it. Don't keep that shit on. and judge dat shit every day. Nah, nah, nah. Mek yuh natural hair underneath. So yuh have yuh husband or yuh boyfriend, yuh hair nuh look like yuh have disease pon yuh scalp. Rotten out like yuh have disease. Patch out nothing, yuh look ugly, yuh cyaan tek off yuh hair. Better yuh have likkle hair than try to nuh have no hair at all. Because yuh wear long weave, yuh end up with no hair at all. So yuh have to depend pon weave all di time or wig. Dat way yuh scalp messed up. That's worse. Because yuh scalp gonna get sore, it gonna full up a bump. You're gonna have, like, thank you. You're gonna have, like, bald spots. Di hair nuh grow back. Like, one time, this one lady, and she were doing her hair. And this is somebody weh buy jewelry from me before, right? And she were doing her hair. And let me tell you something, the woman, it make me feel cranny. The front of her hair has no hair at all. It has no scalp. Red sore yuh a look pon. Big red sore. Mi couldn't believe seh she a put weave over dat and bring di weave and cover it over. Sore. Red, big red sore. No hair, just a sore. No hair nuh deh deh. She put di weave and put it over and pull it over weh it can over and curve and bring it down and hide it pon it. A big sore. But mi seh nuh small sore, big sore infected. No skin or nothing pon it. Red, red, red. Big sore mi a talk bout, almost like mi hand mi go. Mi a seh mi nuh know how she do it. No disrespect, mi nuh know how she do it. So mi rather be like this now. A so God mek mi. Than have on di wig. Yuh know, fi reach up mi tek off di wig. How far mi woulda reach now? How mi woulda sweat here, mi ear scratch mi. Yuh know, mi never tek on, mi sweat, mi woulda sweat, this mi reach, yuh know, so. Tek it off, man. Mi cyaan lef sit down. Wash off myself, wash off this makeup, tek off this dirty lash makeup off of my skin. Like this. Feel like hell inna dem. Nasty. Yuh sweaty and it just wet. Especially when yuh spray yuh face with di thing to keep yuh makeup on. Di spritz sitting. And dat shit melt up again. Good, yuh know weh mi a talk bout. Dem know weh mi a talk bout. Dat spritz thing weh yuh use fi yuh makeup. And when yuh use it and yuh get sweaty again, imagine yuh feel sticky. Because it's sticky, you know? So can you imagine, you know? Facebook is not working good from the other day, so that's why some people don't get notified. They were calling me and telling me, "Good, it's like, Olivet, I know it's not you. I know it's not you, you know, 'cause the same thing here." Yeah. So that's the situation. What the hell? Yuh see dat, Goody? Wanna crawl on di freaking thing on di ground like a dog. I mean, di cost of living high inna ass. Imagine dat, huh? Yeah, much love, you know. That's love, man. Bad gyal, mi a bad gyal. Bless mi, no sad gyal. All dem a sit down and a lavish every day. Jah is the only one mi give thanks and pray. Yeah, yeah. When dem come, dem a watch, dem a chat every day, dem a complain. But God know the reason why mi bless mi and the blessing that it won't be in vain. When the wicked dem a talk and a watch and mi know dem can't tame. Nothing can't help dem fi change. But mi a positiveness that mi get when mi a talk and dem get fix. When mi drop a song, it a go be the hit. Dem nuh worry why mi a bless so. Yo, remember the song, you know, the banana throat gyal a the thing, you know, girl. Goggle dem a goggle. That's the thing, you know, man. You know mi a seh? Goggle dem a goggle. That's the thing. Yeah, man. Yeah, man. I love it too, man. Yeah, man. Goggle dem a goggle. Share it. Love it. It's a beautiful piece, you know what I mean? Yeah, yeah. Oh, yeah, man. Time fi dem, man. Goggle dem a goggle, goggle dem a goggle, cocky gyal go goggle, goggle dem a goggle, banana throat gyal a goggle dem a goggle, goggle dem a goggle, banana throat gyal a goggle dem a goggle. Yuh see di body like a horse inna saddle, dem a goggle, dem a goggle, dem a goggle. Man gi dem smile like a fowl, dem a cackle, goggle dem a goggle, goggle dem a goggle. Deep throat gyal, dem a goggle, dem a goggle. Banana throat gyal a goggle, dem a goggle, dem a goggle, dem a goggle. Yo, Google now yuh throat, gyal, tell mi weh yuh find. Nuff man gyal and yuh damn bad mind. Goggle dem a goggle, goggle dem a goggle. Up on di train. Damn, these shoes are worth shit. Damn. These shoes are shit, my nigga. Di shoes a goggle fi itself to Ras, like yuh have a big dick throat or something. Di shoes have a deep throat. Celebrity life, boy. You see what's going on here, my love? My darlings, take a look. Yo, di wig too hot, all di shoes start melt. But yuh know, so not out here. These shoes, such a, eh? My shoes just a gone. Hey. My mother, you're still lovely, darling. Mi bend di pants like a bus open more. Cheap material. 50 something dollar. Not fi better than that, though. Mi never wait one time when di bus open already. Goggle on di goggle. Deep throat gyal, yuh fi goggle, yuh fi goggle. Banana throat gyal a muggle, mi a muggle. Boy, can I get up back? Lord help me. Ah! Yeah, yeah. Goggle, yuh fi goggle, goggle, yuh fi goggle. Banana throat gyal a goggle, yuh fi goggle, yuh fi goggle, yuh fi. Aye. Boy, my body is mine, only the breast is not. Yeah, baby. All life and try to be celebrity, I beat mi bad. Hello. Struggle is real, darling. But look at your scene and this a sitting fi cool mi down, Lord God, mi almost drunk. Yuh nuh haffi afraid, lady, mi nah go run yuh over. Go on, it's alright. Don't be afraid, mi a human like you. Go on, it's alright. So. Like it is mi a some kind of ghost. I don't see some kind of ghost being with me. And a ghost inna di room, a light a di line pon di wall, mi move di light and put di light deh. I never iron thing pon di time when di shadow and it look like that. Most time mi move it and try it and nothing nuh deh. Once yuh put di light in a certain spot, that's what happen. Okay, my darlings. Darling. Mi a try get di mi Ras. Too hot fi keep on di wig, man. Di wig nearly kill mi. Take off di wig, mi dog. No, sir. Mi can't get my life over a wig. Mi sorry. Who want vex? A fi dem business, oh. Eh? I know, I'm hungry too. I want to take off di damn lash dem off of mi eye, pick dem off like this, pick dem off. Look like di devil's child, don't. After God wouldn't make mi look so. God wouldn't make mi look so. A Satan a do it too. Be careful of my property back there. Thank you, sir. Hallelujah. I want dem to know seh, hello, mi famous, be careful, mi can sue yuh. Di whole world a watch. Hi, darling. How you doing? Y'all crack up, man. Of course. Why not? That's what life's about. Eat your food and crack up. Right? There's nothing else to life more than enjoy life. Mi seh di wig get so hot, man. Mi seh mi start to melt like a candle wick, here come di bag. Mi just tek off di wig same so and put in deh. Mi nah go mek pretty kill mi. Mi born pretty, mi nuh need dat fi be pretty, right? Good, unu can seh anything unu want. God bless people in different ways. And di way him want to bless dem. Hello. Who never follow mi, mek sure to follow mi, Olivette Snelly on Facebook. Whole world popular, follow mi. Also on YouTube. Or Instagram mi. I seh mi go up on Instagram later, cause mi can cool out with mi cellulite dem over deh. A lot a gyal have cellulite and over deh a spread out. Wah seh mi? Bwoy, dem cellulite deh dangerous, if dem can do it, mi seh why mi cyaan do it? Dem do it and people like it. So why not mi? Mi a watch up liver. The train is moving, darling. Some of you are not moving and your husband not moving, but the train is moving. Hello? Seh hallelujah, praise be to God. You want something not moving, 'cause you want something not at all ain't moving. So you want something is moving, you gotta say, "Thank God something is moving, God damn it." Hello? I hear you, haters. I don't hear you, laters. But you're here to support me, don't you, little suckle buckle heads? Thank you, thank you so much. I love you too, darling. Remember to call and donate. Donate to monkeysalad@hotmail.com. Monkeysalad@hotmail.com, and you can donate 50, $100, $5, $10, whatever you need. Remember, in about 2, 3 days, I'll have the copy of the song ready you can purchase, and I will tell you where you can also go and download it on your phone for $1. But you wanna get the cover, I'm gonna try to make the cover a little bit exotic, so you'll like to buy the CD 'cause you know you're gonna wanna see the cover. So that's it. I'm on the train and I'm heading home to get a nice cold shower and this makeup and this eyelash off, so I can have a better time and pray to God that I'm still alive and I'm still here, and just, you know, eat some food and relax my mind. Thank God I ain't gotta go in the kitchen. That's like a big help, not go in the kitchen tonight. But haters, I ask you a question. Do you want the wig that I take off? Or what do you want from my life? Or what is it about my life make you so mad? Why you're always so mad about yourself and you want me to feel like you're mad at me? If you wanna be mad at me, I don't care. First of all, I don't know you. I never met you. And if I do met you and you don't like me, I don't care. So what is it care for you to be worrying and hating me every day if I don't care? You're just wasting your precious energy away while I'm making beautiful song. Goggle yuh fi goggle, goggle yuh fi goggle. Deep throat gyal yuh fi goggle, yuh fi goggle. Banana throat gyal a goggle yuh fi goggle, goggle yuh fi goggle. Yuh seh mi ugly and yuh pretty like a muggle. Man inna yuh throat dem a play diggle daggle. Gyal seh she pretty but yuh know it nah happen. Dem be goggle yuh fi goggle, goggle yuh fi goggle. Man give dem smile like a fool. Dem a cackle, dem a cackle, dem a cackle, dem a. So wi nuh worry bout nobody, 'cause work wi a work, and money wi a get. Wi still making a salary every month from YouTube, thank God. And we're still working and still providing food for my table. And when the wig get hot, I take it off. I don't worry about pretty. Mi nah kill myself over pretty. Everybody want to see pretty inna Hollywood, dem nuh live long. Whitney Houston gone. Michael Jackson is gone. And all those pretty people is gone. Ras, mi a go fall down. Remember that my name is Olivette Snelly, YouTube and Facebook. Yeah. Yeah. Yes, so all the pretty people dem gone and so on. So mi nuh know mi a kill myself. I was really cool inna the train deh though. Mi almost drop asleep in deh, feel good Jewish boy a run. Mi never see nothing a run, so I know, man, the big black heart. Hi. That's what a big dog here. Wow, that's a big one. He look like he's gonna bite and shit. He got small seeds. I know. You know. Oh Lord, I tell you, this life is something else. I'm going up. I'm tired. I'm going up one by one step. The wig already melt me. It was too hot. The wig was too hot, so I was already melting. So, oh gosh, you know. I'm hungry and tired, you know. Trying to fight this life and just getting old before you get there. By the time I get up to the top, I'll be freaking can't able to walk. That's why I don't do nothing with nobody, you know. Try to save my energy. Yeah, it's hot. Hot, the heat take your energy away. God damn it. Somebody touch me. Somebody touch me. Somebody touch my soul. While I was praying, praying to Jesus, somebody touch my soul. Somebody touch me. Somebody touch me. Somebody touch my soul. While I was praying, praying to Jesus, somebody touch me. Touch my soul. Remember the song? I used to go to church all the time. The wig gets so hot, so I take off the wig, my nigga, right on line. But don't forget, my name is Olivette Smelly. Right? And I'm all world popular. And I dropped the song last night called Banana Throat Gyal. Banana Throat Gyal, goggle, yuh fi goggle. So make sure you go on my page and love it up and share it up. If you've never been on my page before, it's pretty big. You wanna say hello to all the people, or you don't want to? You look sexy. You wanna say hello to the people? You look good. Yes, you too. You wanna say hello? Yeah, you look good. They're gonna say hello. She's sexy too. She got nice pair of boobies. Right? And the stomach is nice. God bless you. No, I'm not being fresh. I'm just funny. But you do look good, right? So yeah. Yes, always. You know, look at me. I mean, I'm a fat gonk. But you what me say? No, nice and thick, okay? You look nice. You beautiful yourself. So now you're gonna turn a star. Everybody gonna see you. Everybody, you know, remember, everybody seeing you, they watching you. The shit gonna go at least 20,000 or more. So, more. So just be good. So be careful. Y'all, you see that now? All right, come broke out pon a song fi me. I was. Wine dem, wine up me body. Wine, wine. You know the song dem. Give me your Instagram. Huh? Your Instagram. Olivette Smelly. All right, come. Ask your selfie. Goggle dem a goggle, goggle dem a goggle. Beat you up, girl. Are you going to the Brooklyn Museum? Yo, she gone. Beautiful. What am I gonna do, right? It's beautiful. What I'm gonna do? Information, and I can hire you to dance to that song in a couple of days for my video. I'm serious. Wait, how do you spell it? Why yuh tell her seh nuh do it? Nothing wrong with that, the whole a wi love. Olivette Smelly? Yeah, OLIVET space SMELLIE. 74? Yes, you will find me right there. Okay. Go on Facebook and YouTube and subscribe. Okay. Go up on dem, man. Mi take off the wig, it too hot, baby. Mi nuh care about pretty or ugly. Hello. Hello. Right? Look how you look beautiful and your hair short. But you have asset though. My God, too big fi can try it with something there. But you look good, yeah? God bless you. All right. Yes, mi know, child. You know, when you come out, if you come out, make people see you, you know. If you dress certain way, dem nuh see you as a celebrity. So you have to come out in a style and bang along. You know, go, oh, you go there, wah gwaan, sexy girl. Bwoy, good man seh the wig get so hot, see, and the breast implant, it get so hot. Everything start to melt. Mi just take off the wig and put on the bag. No, goodie. Mi have on black underwear. Mi have on brown stocking. Let me tell you how this first go. Mi have on a black panty high waist. Then mi gonna have on a brown stocking. Then mi gonna have on a black stocking with net. And then mi gonna have on the white piece weh you see there. And then mi have on the suit. So the white can kinda show it up. The white fi kinda show it up, but mi have on black panty, everything cover and brown stocking. So when you're looking at the brown, it's not even skin and stocking. No, because mi sit down one big hole like a fart, mi fart, and it just bust one big hole in the body of the sitting. Is mi body look like, oh. But mi is mi body, baby, and it just blow out. And life, mi never thought that just like that, so what? Some of dem nuh go so long, dem nuh ease dem body, that's why dem man left dem. Gas pack up on dem home. Gas pack up on dem home. Dem nuh know how fi ease dem body and make dem home relax. Show me the back part again. Look, show them what you. And what kind of disgrace they want with the hole in it? Walk out the bloodclaat. My bloodclaat Jamaica. It's my Jamaican, mi love them, dem nuh easy, you know. Mi look like squirrel with the makeup on. See Goody deh. Goody deh, sit down. Walk out, mek dem see yuh. The next Goody waan show. Goody, yuh waan show yuhself? Show mi cyaan bother. Yuh waan show yuhself? Mi nuh waan, yuh waan show yuhself? Yuh look good. Yeah. Alright, see dem deh. See two a dem deh. See mi two Goody dem deh. Dem sexy and look fat. Dem a gyal a deh America sit down pon di 10 pound a fluff. Hey, gyal, hey, know yuh hey, hey, some gyal a talk, but yuh know yuh strong and yuh know some come like a some gyal how dem tough. Yuh body well smooth and yuh gyal inna rough. Gyal dem a gwaan 'cause yuh hot a roast. Hey. Hey. Wine, gyal, wine, 'cause yuh know yuh look good. Long time. Wine, gyal, wine, 'cause yuh know yuh nuh tek any kind a wood. Yeah. Wine, gyal, wine, 'cause yuh know. Now, Goody, come with the song fi last night. The song weh buss hot last night. Who song that? My song, weh yuh deh? Come now, do it, do that wine deh again. Do that wine deh and blow up. Sing the song. Goody, do the song. Goggle dem a goggle. Goggle dem a goggle. Deep throat gyal dem a goggle, dem a goggle. Banana throat gyal a goggle, dem a goggle. Goggle dem a goggle. She seh mi ugly and she pretty like a muggle. Man inna her throat dem a play diggle daggle. Some gyal a pretty but dem know dem nah happen. Yuh fi goggle, yuh fi goggle, yuh fi goggle. Man give dem smile like a fowl, dem a cackle. Put it on and give mi the cackle. Just the cackle alone. The body part. Man give dem smile like a fowl, dem a cackle, dem a cackle, dem a cackle, dem a cackle. Now one to yuh. Hey, Goody, tek mi number, 'cause mi a carry music out yah so. And we a go come do it. Maybe tomorrow, maybe tomorrow or next day, come, come, Goody. No worry, mi a go, 'cause yuh front a look good, mi a give yuh something. Come, mi come right yah so, look yuh sexy, yuh front clean. Alright, yeah, something. Yuh front clean. Tek the number. And mi a come out of the music and we do a little something and give yuh something. Who want the gyal front clean and she fat and she look good. Talk truth. Talk truth, that's right. Yuh can tek any kind a body and mash dem down. I want yuh. Why yuh lift up yuh clothes? This a body a build body block, all mosquito waan give her blood. All mosquito want it. Mek mi go on fi di seh mi a lesbian, Goody, tek the number. Mek mi tek yuh number. 347, because yuh know the devil strong and perverted thing will come to your mind. 347. Hold on. Yes, darling. Yes. 347, because she pretty, a look good. Yeah. 347 469 3874. 3874. 74. If yuh waan turn white, mek mi know, 'cause yuh know seh a mi mix the rum in by the bucket. Oh, and the best, a mi the one weh sell it. Alright. Mi black like a what? Goody, how yuh shoot up? Mek mi see it. Don't wait, don't lie. Yeah, sure, so she never lie. Oh, Goody, we see. If yuh body big, she sit down pon a big piece of fat sandwich sitting there. Don't do that. We gonna see later. Love unu, yuh hear? Alright, boo boo. Goody, don't forget, yuh know. Goody, don't forget. Alright. Alright, mi gone. Yes, mi gone. Mi know I love it too, baby. What can we be in this world if we can't be funny? Lord have mercy. Anyway yuh go, yuh cause controversy. Oh, Lord. What will I do when they goggle, goggle, goggle? Seh she pretty like a muggle, muggle, muggle. Goggle dem a goggle. Goggle dem a goggle. Gyal seh mi ugly and she pretty like a muggle. And inna her throat dem a play diggle daggle, dem a diggle goggle, goggle, goggle. Man give dem smile like a fowl, dem a cackle. Google inna her throat, gyal, tell mi weh yuh find. Tek nuff man and then dem bad mind. Yeah, the song a shot, yuh know, Goody. But mi nuh get more rest from mi today, 'cause mi came back late last night. Yuh see, mi go cook and sit, mi couldn't eat that much 'cause mi done late. Mi wait fi eat one slice of the fish alone. Yuh know, 'cause it was so late and I end up cook three slice. Mi mad. 'Cause mi seh mi nah left no food out, overnight food and eat. Mi dash away. So now that's why mi buy something, so mi nuh haffi go cook. 'Cause mi have a sit fi cook, but mi nuh see why mi do that to myself. Mi nuh have no children. And it's a hot time. Mi nuh haffi cook no big pot of food, 'cause mi nah eat up like the whole pot like one time, unless a the kale and apple. So why do that to myself? Yuh know, why do that to myself? Yuh know, mi can have life easier, so what mi a go cook for? Just go in and get spice it and eat it alone. Yeah, God, no, man, it was so hot. Shush. Mi face feel like mi have on a mask and I could just peel it from the side and just peel it right off. That's how it kinda feel. You kinda peel it right off. Yeah, man. Jah know, star. Summer nuh come like one time. Yuh know how summer used to be like one time, Goody? Not like that again. More thirsty. Thirsty bad. But I couldn't drink no water because leaving the house, I don't like using people bathroom. So even though mi did thirsty today, mi nuh drink no water. Because mi nuh waan go out a road and waan pee-pee and go use people bathroom, 'cause I don't like using people bathroom fi pee-pee. So sometime mi a go up, mi nuh drink no water a lot like that, even though mi thirsty, so right now mi tongue dry. And mi nuh drink Poland Spring water out a door, nuh know that. Mi go drink the alkaline water, so right now mi thirsty too. Yuh know, mouth taste dry away, but I have to wait till mi get inside, yuh understand? I have to wait. 'Cause mi nuh like use people bathroom. Yuh out there, yuh have any clothes, and yuh go inna some stinking bathroom fi go pee-pee. Because yuh drink up a fluid and yuh come out. Yuh better train yuh body like that. Nuh drink no fluid. If yuh drink a lot of fluids and yuh drink nuff, when yuh left the house, yuh done pee-pee already fi yuh go up on the road. And yuh continue drinking it up on the road. Yuh waan pee-pee again, but yuh come back, by yuh reach the door, yuh come like yuh well waan piss up yuhself. Yuh fight fi go inna door real quick before yuh piss, because yuh blood a overfill with all the stuff yuh drinking outside. And sometimes yuh never feel like yuh waan pee-pee until yuh get to yuh door or close to yuh door. That's the time yuh feel like, damn, I feel like I really wanna pee. Like yuh just like yuh can't hold it no more. And when yuh go pee-pee, so much pee-pee, it's like three, four pee-pee inna one. So yuh just couldn't hold it no more. Yuh organ just couldn't take it. Yuh blood couldn't take it. So that's why mi nuh drink that much water. Mi go a the studio the whole time yesterday, and mi nuh use the studio bathroom. I don't know what it's like, 'cause I don't go in there. You know what I mean? When I come home, I drink as much, 'cause I know I can pee as much when I'm home. When I'm out in public, I don't do that. You know, I don't do that. Because you're gonna wanna pee and you're gonna be all run a bathroom, like a dirty bathroom, the clean clothes a pull down in there fi go pee-pee. Yuh clothes a hang down pon the dirty bathroom, pon the ground. Especially if yuh have an outfit like this, yuh have to pull everything down. And yuh pick up germs inna yuh clothes inside there. 'Cause a dirty germsy place where people run up and down, yuh know. So when yuh think like that, how much germs yuh could pick up in yuh clothes in public toilet? How much people by the millions go inna McDonald toilet and dem something deh? All kind of people, yuh know, weh dem have pon dem skin and dem clothes. People have bugs and all kind of shit like that, yuh know. So the whole point is, yuh don't wanna go in there and drop yuh clothes down all the way down to the ground and all go even sit down pon dem toilet seat deh. 'Cause the amount of germs yuh a pick up and shit weh dem never know about yet. Germs weh dem never rectify and know yet out deh, out the disease. Pon dem toilet seat, the amount of people with different hormone and different sweat. They just best not to fucking use it, man. Just not to use it, I'm telling you, that's how I feel. When mi go inside now, eyelash gone, every makeup gone, everything scrubbed down clean. Right now. I wanna feel free before this thing poison and swell up my eye big. Take it off and wash off all this stuff. 'Cause the makeup make the makeup more sticky. That makeup I bought at Macy's is good. Color. See, color nice. But the problem with it is it's sweet like sugar. Because sometimes I base them pon my lip to make the color brighter. But this one I couldn't use, like the cheap one. It tastes like a bunch of sugar. The makeup itself is made with sugar. It's like powder sugar. So with that, mi can't. When yuh have on that pon yuh face now and yuh sweat, with it pon yuh face, yuh face feel very sticky because it's sweet. It's like a syrup. It's like dry powdered. It's very sweet. When it get pon mi lip, mi a wonder where the sugar come from, 'cause mi nuh use sugar and mi realize the makeup taste so. So now, but my face is very sweet pon my face right now. Sticky sugar. Yeah. So, I've been on here long enough fi reach inside. So I'll talk to you guys in a little while. Take my shower and I could come and eat and talk to you guys. And we talk about the song and so on. Okay? I'm gonna do so. All right? Love you. Be back on later. Okay? Oh, the air conditioner's left inside here. Wow. Okay, guys? I see you. Love you. I'll see you soon. Okay? Okay, bye.